pertama kita ngajar ngobrol belajar. Mana ada adanya, mana adanya? Halo, dadah. Rame banget, dan yang belakang dong. Ini nanti masuk YouTube itu. Randy bisa dipanggil Kak Randy. Selamat pagi adik-adik. Kurang keras. Selamat pagi anak-anak. Namanya itu Nusantara. Jadi dulu itu nggak ada yang namanya Wolosunyo, Badun, Citro, nggak ada. Dulu itu kita tahun 1500, 1400. Sekarang tahunnya berapa? 2019. Berarti berapa ratus tahun yang lalu? Itu kan dewe kan? Berarti kurang lebih 700 tahun yang lalu. Maksudnya dulu ya. Dulu itu, ya. Sekarang barang yang paling berharga apa? Uang emas. Uang, emas, gelang, berlian. Tapi dulu ada barang kecil banget. Barangnya kecil banget, nggak besar. Barangnya itu barangnya itu gini loh. Dan itu harganya melebihi harga emas. Ada mereka di sini kan Sumatera ya. Sumatera, Kalimantan, Jawa, Sulawesi, kemudian Papua. Nah, di sini Pulau Banda. Kita belajar angka dalam beberapa bahasa asing. Kamu yang tadi bahasa apa? Kita nanti belajar angka dalam 4 bahasa. Salah. Hati-hati ya.